Kumilla East India Company ni bisingo Mughal bai Mughal sasokrokni bisingo ma thangjak Kumilla. Kumilla agio imini bumung wngkha Tripura se. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Gam khulum de, ang bo gam se. So, ang tini video go Kumilla, agio rajdhani Tripura ni. So, tabuk lai Tripura ni rajdhani Agartala, but agio imo rajdhani wngwi tongjak Kumilla, imo a part of Tripura wngwi tongjak. So, Kumilla barai khe Tripura ni rajdhani wngkha, barai khe Tripura ni rajdhani sokphaikha, barai khe Kumilla bai next o jora o Kumilla bai Tripura barai khe bai jogajog wngkha. So, tini video se khwna rwnai. E video go maybe ani mistakes rok wngwi tongbai hwnkhe some information rok ano solve khai rwmano, sai rwmano, no problem, no problem khai samano. So, video no start khaisino, let's start the video, guys. Kumilla omo Chittagong division bisingo kalaio. Kumilla omo wngkha ekti district. Suru daio imo Somotor Jonopod bisingo tongo. Next time o se imo Tripura ni rajyo part wngwi thangkha. Kumilla ni bumung ekta jaiga tongkho agio Kiyang Mol Kiyang hinoi. To omoni bumung khaiwi se Komolangko ba Kumilla hinwi bumung rwkha. Kumilla ni prapto prachin nidarshoni daini se mankha je Khristiyo ponchom shotabdi theke Tripura Gupta Samrat i odhikar bisingo tongo. 1765 sono Kumilla East India Company ni bisingo phainai agio moidhyoborti o jorao Mughal bai Mughal sasokrokni bisingo ma thangjak Kumilla. Rajoswo adai subida mannani bagwi company 1769 sono borok kaisa tottabodayok niyok khaio. 1776 sono Kumilla no collector ni bisingo tilangwi thangwi 1790 sono Tripura district gothon khainani bagwi hinwi Tripura collector ni jatra suru wngwi thangkha. I 1790 sono Kumilla ni bumung wngwi thangkha Tripura hinwi. 1790 sono Kumilla protistito wngwi tongo. 1859 sono magistrate bo paikhai collector o kainwi podno baksa khai rwgwi paiwi 1947 sono desh bagwi rwphani o jorago 1960 sono Tripura no bumung khai rwi rwkha Kumilla hinwi. Omni part wngwi thangkha phele Kumilla Tripura ni. 1984 sono Chandpur bo paikhe Brahmanbaria no omnoi divide khaiwi aro waisa punorgothon khai rwi rwkha. I Chandpur Brahmanbaria rogo bo Tripura bororok tongo. Bo 1960 sono Bharat ni Tripura ni daini omno divide khaiwi Kumilla hinwi morjada manwi thangkha district hinwi. Basically, Kumilla agio imini bumung wngkha Tripura se. So, 1790 sono imo Kumilla ni bumung wngkha Tripura hinwi. Kumilla district famous wngo khadi ri aro rosmolai ni bagwi. Chwng agio bo chini boi rogo pori ma phaio Kumilla ni e district somporke. Kumilla emon ekta district, oitihasik history simango Kumilla go. Prototatik oitihasik nidarshoni rok nungwi mango. Kumilla go oitihasik nidarshon rok wngkha. like khaikha, comment khaikha, subscribe khalaikha, nok aswk support rwkha ano, hambai, hambai, kwbangma hambai. So, ani video ni oro tongchino, malaina aro next video dayo. Nok bye, tata bye bye, see you all.